Hala, kagwapo ni Grana. Kagwapo. Hala. Anong nga? Dito tayo sa ano ba? Sa easy. And then low. Magsisimula. May mga besh. Last ko na to, besh. Hindi na ako maglalaro nito. Takot talaga. Granny. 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 I see you. Granny. Hala, si Grandpa. Buta si Grandpa, ala. Meron ba si Grandpa dito? Grandpa. Hala. Meron pala si Grandpa dito. Grandpa. Grandpa! Grandpa! Uy, hala, hala, hala. Kapit ko. Nakawalan na si Grandpa. Grandpa? Grandpa? Tara, nisaka na si Grandpa. Grandpa? Grandpa? Ayaw. Hala, si Grandpa. Kagwapo ni Grandpa, ay. Hala, naong ni Granny. Hala, nas Granny. Dagan. Check buhok si Granny ay rebonded. Nag-record kaya ako. La, nagpatukal si Granny. Ito sana oh. Nandito ba si Granny? Granny! Granny? Hala, hala, dagon na si Grandpa. Ito sana all, imong ba na remanded. Wala lagi ko nasundan ni Granny at ay today ni Grandpa. Gwapo kay si Grandpa ay, maragi kuan. Grammy, Grandpa. Wala man din nisunod si Grandpa de. Grandpa. Grandpa. Ay! Na si Granny. Magsige, lagi ko balik-balik makuha ni Granny. Wala, wala kasunod si Granny. Eh, basig masugatan ako si Granny dire. Analagi? Tagaan ko pa. Uy, tago! Diyos ko, marusit. Uy! Digi ko makagawas diri ay. Nagisabutan, gikuanin ni Granny o Grandpa ay. Ah! Lainan ninyo ay pag-awsa sa gudiri ay. Uy, basig na na. Tago. Kalain sa nila ay di magpagawas. Mag-awsa sa ganyan gana. Gana. Lain kay Moyab Granny, di magpagawas Granny. Nagdapag yung puspos Granny. Granny.
Tara, wala na sila dare. Ala na si Granny. Oh my god. Oh my god, oh my god. Ah, nasa si Grandpa. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Hi, Granny. Hello. Hello, Granny. Remanded lagi kay kagbuk, Granny. Hello. Di ka dakop si Granny. Hinay kay mukha ni magkuha. Nahilong ko ba? Uy, Granny, ari din, Granny. Oh my god, oh my god. Granny. Wala na si Granny, be. Sorry kay be, saba kayo balay diri de. Oh, wala na gid si Granny diri, be. Diri. Wala mo tago ko, be. Oh my god. Man, na si Granny. Tabang. Hala. May Granny. Nag-shower ba ko diri, Granny? Ay, ko hilapin. Ah! Oh my god. Wala si Granny buta, char. Wala si Granny. Wala si Granny. Ay! Wala, napadaig ay. No! Lainan ninyo, Grandpa. Ah! Wala si Grandpa, be. No, magtigtuyok kay kuha ni Ron. No way, no. La, sak na ako na. La, oh my god. Tabangi ko, Lord, tabangi ko, tala. Lord, oh my god. Ibagat-bagat ko nila, day. Kalayan sa ninyo, Granny. Ay, do this. Tadadadadan. Kamu, Granny, ha? Di mo pagawas na ako, Granny, ha, mo. Away mga balos nyo, nagtakiang nakuwan, agad taan ni. Awagin mo, Granny, ha, mo. Gibagat-bagat, kiko ninyo, ay. Naman siya ka, Grandpa? Oh my god. Ay. Nasi Grandpa, day. Asay mong ba na, Grandpa? Signal ko, ando dre, ay, nato dre ba? Ay, Diyos ko, Marisis. Asa rin si Granny, Grandpa? Asa si Granny? Sige na nasa dugi sa butan niya. You gotta not hide. Ay! See you. I see you karon. Nungtaan ako na mo sa si Grandpa. Ay, si Grandpa? Si Grandma. Uy, Granny. Gawas din na, Granny. Granny. Kabaw ko, Granny. Nakadiri sa ibabaw, Granny. I know, sayaw ka dira di, Granny. Hala, bagto na sad ko nila ani ron. Hello, oh my god. Ay! Lolo. Ay! Ma! Tago. Diyos ko. Wala na si Granny. Yehey! Magic.
Magic. Ay, wala na si Granny. Magic, ha? Wa kon hadlock, magic. Kun hadlock, magic. Lain na sa inyo, Granny, no? Di dyan mo paggawas, Granny. Granny, ha? Oh. Hi, Granny. Hi, Granny. Hi, Granny. Oh my God. May pagwa na ako naman sunod, Granny. Haka, ano? Tago. Tago. Nalagay na ketchup imong kuan, Granny. Pangingo ko sa Granny. Ay, nagdakasa sa ninyo kuan. I see you, pero ang lagi kakita na ko, Granny. Ay, Granny. Wow, sana all ang hair ni Granny rebanded. Kaya po sila ni mo gani. Sana all nabutang sub trap. Hi, Granny! Wala, nibalik si Granny. Nakakita na ko. Wala, yung trap in town. Hindi ko makalapot. Hello, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Tago, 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 tago. Granny, Granny, ay kamang. Ay kamang. Basta ay kamang. I see you. Granny. Labo ang nilag. Hala, duha na yung gibutang nga trap sa ko. Pero di gihapon na ako matumban Granny. Ako naman tanaw, hindi ko buta. Ay, ikaw man di si Kinsahika, ikaw man si Bongol, nya, ang katong usa, ikaw may buta, sa Noller Bandit. Di ginawa mo, I cannot move on. Hala, oy, ano gini, ba, ma? Di ko ano, diri ko ko. Say ka na, hayo, sige lagi matan mo gani. Ayaw, mother. Hala, putik na. Nilog siya, guys. Ah. Oh my God. Di na ko. Continue na lang.